Chun ipi na sei na pen ham, sei kit ta. Sei kit ta, sei kit ta. Kihol nga. Hai, veo lang, lang, lang. Sei ta, sei ta, sei ta. Lunggel sei ta. Nanun cha na chopi nom na ham, khon na lisa ham. Hi viewers, nabon un nilhah apha. Jingkah langa vlog bol ding kati le kabol man tapon. Hijongle tu hi kho thim gu tan. Kaloi ho gamchom a natong ho chu tuni a hung kile ahi jeh uva chu nei treat diu ahi kati le. Hung suh in lang cha khon khat nadon sah u nge ati jeh chu kei jong jachat lou hela kache ding cha kadonpi ding ahi. Aneo thei na ve na. Bal kang ham chi hi. Bal kang ahi. Kholanga natu pau chu a in. Hun ja chu kholanga ho chu bal a tu hi bou chu. Langa pa jong kha ha kivet in. Tuni a chu asam ache lai tai ve vin. Hotel lam jon in kache jing hon e. Hung ta, hung ta, hung ta, hung ta. Naga kisel chu na. Hung ta, hung ta, hung ta. Lengin jong ana um kit e. Veo chu teni. Sum aga lo hon e. Acha sign chon in kati le cha don dai ko hon e. Mahajon teni hi. Ha? Ai, tion vanga thu a thu ta hon e. Tahsa ta bu la de tion a an dal hon e. Golang he jang he. Jang. Khavin ve tong o. Nalung. Na ipi na seinom a nilhah lang kai ahi. Vuli benga nahung lou ding. Ka kei tai la. Jinga da na ha kigot tho kha nai vuli na be got lou. Jinga dinga wa ma ka bol he lo la ka imu de. Akithupi sa vanga kho natong dinga koima na dei lou e. Lai paratha kaneh kit diu te. Neh ding jong kap te te ngai chu mi achan ni ta mi aga ati chu. Lom na lai chu nan kila be di chu nan kila be a la. Nang khat ne khat ken khat ne nge. Hiche ahi in. Hiche ahi in. Few moments later. Neh ding jouse kaneh chai uva tua nga chua kache kit u hita. Kachohna ding. Ijat na cho gon ham? KG 1 seh seh mi thum in kaneh diu hi. Mi thum na cha di ai kan, mi li na cha di ai kan. KG 1 seh seh la a chon lhom e nati ham? Nga amun um ji ai cho, tu la hai. Nga amun chu. Ai ti ko. Ikat kal. Adang na la ya. Dai tre dai ne ko tu na le ko. Sum pe lo ba ka la. Cha, sum na pe lou le kei jing le kache kit phat le kei koma an suh di cha. Nga KG 1 chu kan cho chai tauvin. Kei kou got lou jeh uva KG 1 bou cho hi. Hichu nga kaneh lou pi cho. Asa bou kaneh hin tin na. Hichu chu nahet na sasa chu nacho teitei a ibai lo diu ham. Angol di mei kiti ta. Ipi o. Nga koi lou pi cho. E um pha khat ne ka vesa ka dong tang o. Nga dong koi ji cho. Ani channa KG 8 kacho nom e. KG 1 kula kan cho o la KG 8 kan cho e. Bazar kai nom kiti jong le, chua chu melse cha chom chom a kicho chu. Hiche lai hotel a hi neh thei neh a le tui hin, tuni a hon lou hitai e. Chite ni kigup dan hi, ama teni seh seh neh gu hon dan chu. Tui thu na lha lou le hung kijao kit ni e. Dei dei kisei le. Dei dei kisei le. Nang ata. Still young ti dei. Nga he. Ka ve chu la. Pi na la gon ham. Hei ri bok. Tomato. Toi thu chu kati chu la. Se kya kya ra? Tara. Um nante. Packet da kaya pibra ma? KG tu ta kaya pibra ba? Karo. Si KG ro. KG ne. Kobi lai tu KG. KG ne tu. Soibum se KG da kaya na kaya pibra? Yangkhai. Mon ho hi vet tho ti jing nge, kicho la, kicho but la va. Chita ve nge, ima chat le ge. Mang pharo, mang pharo. Jong tha ka cho kit diu tai. Che, si chamagi kya oiba? Chamagi tara lo ro. Chamagi tara. Som khat a kai na. Hichi pa ho. Hichi pa hi ong. Che ga mi. Chu gam ha. Tu hi ve na i ma. Hichu. Green ba chu chi more a mai thei chu. Hichi khat hi. Khat ba le chi. Hi nu hi inte. Amu ga ba chu thu chom hi ana. Iti sei da chu hi. Ipi ga ti jiu tai ti ho, iti um jiu ho hi. Oh. Som thing na. Thing hi ve ta. Jong lha jong chu cha man tam mong mong e. Ni ki ba. Chi chu som thing mai thei hi. One, two, three, four, five, one, two, three, four, three, six e khat thap sa de sa. Christmas le New Year do apa na ka man sa no tu nia ka kimu to. Na birthday phat le, May sung hi dia. Na birthday phat le ipi ipi na bol ham ga sei tu de khat ve. Ki bol a. Mi mi ki ho de cha. Birthday a mi mi cake cutting ka bol lou diu. Mi mi cutting ka bol de. Ama birthday. One, two, three, ai hon diu. Kang ki khial dungjui a cake cutting ho jong khial ngai ta. Ken don nge za ti. Jan khat na chu na chun chai got jing. Iti jan khat na kichun chai da ham mo. In ka lhung tau ve. Tuni chu bazar chu keiho a ka kibah sa u hi e. Ale, oh, mangpha. Kei ja na ni subscriber ja ja sa na mu han di tu. Nana share lou le ti ka mu han da mangpha. Kho jong athim tan, tuni a dingin vlog hi chan chan a chai tau tin ka vlog ve jouse nabon un mangpha.